ka. Nasa bitang ko sa kuyang eyeglass. Good morning, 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 good morning. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Welcome po sa inyong programa ang Morning Hearing sa DCGB. Ngunyang pong aldaw mga tugang ni Lunes, pekta 13 na ngayon kan bulan Abril. Kami po nagapaabot girarin din pangamusta sa lambang member kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po mga tugang sa inyong programa ang Morning Hearing sa DCGB. Good morning. Good morning, good morning, good morning sa mga teachers na nasa uninterrupted ano nga po galing ko diyan, uninterrupted bakasyon, di ba? Uninterrupted vacation. Ha? 1 month yan, ha? Good morning po sa mga kababayan nato sa bilog na probinsya Canalbay. Good morning Legazpi City, probinsya Canalbay. Good morning po sa mga taga Premier Distrito hanggang sa 3rd District Canalbay. Good morning po Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hearing sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang murosot habang naka-morning hearing. Good morning, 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 good morning. Sa padabatang mga senior citizens dyan, mga lolo, mga lola, magandang morning po mga lolo, mga lola. Mga saday pa man lolo pero senior na, good morning Tabi sa Indogabon. Mga kasambahay, good morning mga Mr. and Mrs. Gabos tabi na mga estudyante na nagkatutok sa morning hearing dahilan tanapipiritan kasabayan sa indan magurang na nagkatutok sa tuyang programa. Chief Ramer Tanayan sa tuyang partner sa Technical Department sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Sa luwas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pagkaaga, mga tugang pinapanginutan ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Karen Ala, Alarmario, Angel Mostasa, asin po mga tugang si Jomar Bien. Welcome sa inyong programa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Aramon tadawaan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Jimmy, nasalita na sa linya. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta, ang mga tugang sa Morning Hirit. Nasa linya, Jimmy, nasalita. Jim, good morning Jim. So, BP, maray na aga sa mga parantabay. Sabi naman niya itong istorya. Habang naghahaloy, nagpaparatindi ang init kan panahon, nagre-resulta na para pati mga baka, karabaw, problema na ang sabsabon. O ibang may atama, napipiritan ng ipabakal ang sa indang mga hayop. Nako. Dahil sa aralang na ang mga sasabsabon, dahil manin makukuha na nin sa kate, kung kaya habang bako pa mga maniwang, ipigpapabarakal na BP. Ano ba yan? Bako sa naman tao ang nagsasakit ko niyan, sa pagkaon kundi pati mga hayop kung kaya sa mga pigdesignar na polling sites o mga evacuation centers para sa mga hayop ngunyan na may abnormal pa ang bulkan wala naman sa laog ipin-roll out na kan mga may sadire dahil sa sobrang init dahil na manin sa sabsabon para may kantidad pa pigpabarakal na so iba. Yan ang problema sa ngunyan maging mga hayop apektado dahil sa bigido naman na pag-iinit kan panahon na dahil matabutan kuno rin ini na naman maglalaylo na init kan panahon. Nagagimagid man sa nakaaging 2 taon na El Nino, BP. Nako. Problema, grand po na sa problema sa mga bata. Ano? Karabaw, kanding. Baka karabaw, kanding. Ang kanding maray-ray, tamaski alang pigda sa sapa. Yeah, ang karabaw, ang medyo. Ang gigibo pa kanjim, ang karabaw, bibaw tagang kaeglas. Dahil man girare, liluwa man girare. Pangaling ang pagilingin sa awot, green. Bibog takan ki sunglass.
Okay. Oo. Mm. Ralansiyanan pa. Ito Yeah. lagi man sa imong karabaw. Suwagon ka kaan. Okay, sige. Yan, BP. Ang sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Dubang kita mga tugang kay Karen Ala sa dagdag na report in the morning. Good morning, Karen. Yes, good morning. VPN reschedule naman sa nakan gobyerno provincial kan Albay antig gahalat kan schools divisions office kan Albay. Tangani na maitaunaan ipinumisang insentibo sa mga atletang nakakuan ni medalya kan uminaging palarong Bicol. Hindi matapos sa pagpaghuron kan DCGB News kay Froilan Tena ang tagapagtaram kan nasabing dibisyon. Kinumpirmar kay ni VP na day pasagkod niya na itataw kang probinsya ang nasabing bagay sa mga nanggaranang atleta. Mantang sinabi kan tagapagtaram na may kasunduan naman ang dibisyon dangan probinsya na bago maglalarga ang mga maralaban sa palarong pambansa, itatao na kan Kapitolyo at iprinumisang 532, 5,000 pesos sa nakakuaning bulawan, 3,000 pesos sa silver, as in 2,000 pesos sa naka-bronze. Mantag day pang opisyal na schedule na ipigsitaw ang Kapitolyo sa pagklamarkan ipinangakong insentibo. Naglalaom ang dibisyon na maitaoy ni sa lalong madaling panahon naman, tanganing magamit naman daw paano kan mga mapasiriling sa Agusan del Sur ang insentibo ini para iyan sa katapusan na simana kan Mayo sa palarong pambansa 2026. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas 20 makalipas ang alas 5 nin morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ay, sandali, naulog. Ano yan, naulog? Madali sana. Bata. Aha. Good morning, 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 good morning. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sa luwas, balikan ta po ang mga istorya. Kasabay, mga tugang, si Padingal Armario. Good morning, Padingal. Good morning, Pare. Prayer for the world peace. Yan ang padagos na kampanya ngunyan kan simbahan Katoliko dahil sa karibukan sa Medyo Oriente. Kaso hapon sa mga misa, tiyempo sa mga babasahon sa Ebanghelyo, ang sinabi ni Jesus kan nagpahiling sa mga disipulos, mapasaindo ang katuninungan. Iyan ang naging tema sa mga sermon kana mga kapadian kasuhapon. Ang ibang parokya, sirindigdi sa Taysan, nagtaonin oras sa simbahan para sa prayer for world peace. Iyo man ini ang pangapodan kan Santo Papa, si Papa Leon, asin mga obispo na pakusugon ang kampanya nin pagpangaji para sa katuninungan kan kinaban. Badian na magkaras ka informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Sa report, hali po dyan sa luwas. Good morning, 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 good morning. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tugang ang report, kasabay po si Joshua o kaya si Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang barata, may sufficienteng supply ng bagas ang Bicol region asin padagos ang pag-inguwaman na mapantayan ang produksyon kan mga paray nguya na maparaning wet season sa ibong kanhagyat na darakan gyera sa Middle East.
Ini VP Henry and siniguro kan Department of Agriculture Bicol sa panganak ni Regional Executive Director Rodel Tornilla kung sa ina basado sa pinaluwas nitang datos nasa 148,340 na hektarya ng kabasan ang natanuman hinman iba-ibang variety kinin paroy kan September 2025 asin kan Marso 31 VP Henry nagpuunaan anihan kaini kung sen enat na nasa 20 o 20 nga hektarya o 20,000 na hektarya nin kabasan na may inani na po ko mas o menos 75,000 metriko tonelada. Sa probinsya kan Kamara ni Sur VP Henry mantilong halangkaw ang presyo kan barakalan nin paroy kung sa inagakawan sa 26 pesos hanggang 29 pesos ang parakalan kan kada kilo kan clean and dry na paroy mantang 23 hanggang 25 pesos naman ang kantidad kan tigbabakal na wet o preskong paroy. Mientras VP Henry, sigon kay Tornilla, binago naman kan DA ang planting calendar kan region para maibitaran ang danyos sa mga bagyo poon Oktubre sa Disyembre. So dating Hulyo ang taranuman, ipagpautog yung dainimin atab din Hunyo para pag-abot ng Setyembre, maani na ang mga paraoma. Katakol kini VP Henry, siniguro man kanahensya na handa ang DA sa mga interbensyon na itatao arog pa na 60,000 na mga bags nin mga hybrid palay na itatao ini sa 370 na mga rice clusters kasabay pa ang soil and builder at biofertilizer kasabay pa ang manibay pa mga post-harvest facility na pwedeng gamiton kan mga paraoma. Yan VP Henry ang mga dugang po pong informasyon halos na luwas in Mustaza District News. Salamat Angel sa report. Mientras tanto, dumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Buhian mo. Kamin Joshua. Kaputol mga tugang si Joshua Bino. Okay na? Kamin Joshua. Hello? Yes, good morning. Yes, VP, good morning. Mhm. Good morning sa mga paraantabay. Kahit nahihirapan, magtsatsaga at pupuntahan ka. Yan, VP Henry, ang sitwasyon kada aldaw nin Lunes, digdi sa lawas kan warehouse kan National Food Authority o kaya NFA sa Legazpi City kung saan ang sitwasyon naman VP Henry ngunyan na pagkaaga tambak na naman tulos ang mga katugangan niya to, partikular na mga senior citizen na nagpakaperila para makabakal ni na baratong bagas kantidad 20 pesos per kilo o ining tigapod na BBM rice o kaya benteng bigas meron na programa ka na gobyerno na pinag-iimplementar man ka na Food Terminal Incorporated o kaya FTI. Kada aldaw nin Lunes, siring kay ni VP Henry ang sitwasyon kung saan actually kasubanggi pangani igwa na tulos nin mga nagpakaperila sa lawas ka na sabi ng warehouse kanya-kanya na sanang bit-bit nin karton ipigaha sa hello nin hello Go ahead. kanyang bit-bit VP Henry nin karton na iyo ang itigahapin sa salog asin sa tinampo na iyo man lamang ang mapaghuruhigdaan mantang nagpipila kung kaya ang ibata BP Henry iabot kung halimbawa nagpila kasubanggi abuton nin 10 hanggang 12 oras sa pila bago makabakal ka na baratong bagas taang warehouse mabukas alas 8 ang pagkaaga. Kung matatandaan, ang concern na ini, nagbutwa kan mga nakaagi pang mga bulan, haros sursimana iyo ang nagiging sitwasyon, alagaday man kinangyayaring pagbabago sa sistema kan pagpabakal ni na bagas, medyo sakripisyo man giraray sa parte kan mga parabakal, ani bangani nagsasabi kairakman kan mga gurang, kapag Lunes ang schedule mga senior citizen asin kada aldaw manin Lunes ipirmi ang sitwasyon digdi sa luwas kan NFA warehouse talagang tambak halaba ang pila nagsakripisyo nagahapi nin karton ang mga gurang para makaabil kan programa kan gobyerno baratong bagas kantidad 20 pesos kada kilo.
Yan, BP Henry, ang sitwasyon sa lawas with boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwa. Uy, pasensya na sa mga texter ta ha. Di mo na po ka mo mag-text mga tugang sa tuyang numero na 0969 0969-088-5548. Ano? At saka po duman sa tuya tabi na mga texter sa 0966-203-0034. Di mo na ka mo makaka-text tabi ta. So sa kuyang cellphone nahulog. So sa kuyang cellphone na natatakodan, nalalaugan po ang SIM, mga tugang kang duwang numerong yan. Di ko masabutan, tanaulog, di ko na po nabubuksan. Di ko na po nabubuksan ha. Pasensya na, no more greetings muna sa text ko sa messenger. Kung makaabot ka mo, pwede kayo na. Pasensya na po, tabi, di ko na, no more text muna ha. Ang solusyon kayo ni, garima bakala kong cellphone. Ang problema ko man tabi bossing Leonito Gaviria, amigo, Manong Leonito. Ang problema ko tabi sa pambakal ke cellphone. Ano daw kung may cellphone na 2,000 sana, di ba? Dahil ko pangyari sa maabaka. Sorry po dahil mo na wala mo nang masyadong magte-text dahil mo na masyadong magte-text tabi. Takaypuan ko tabi na bumakal ki dagdag na cellphone. Dahil na pong tiyan sa ini. Hiniling, kasuhapon tabi, pinahiling ko na tabi duman sa mga dapat na mairahayan. Iniling sana ako, kan sa kuya na, nganya ako, pwede po mairahay ini. Yung nga sir. Tapos, nganya ako, aday nang sir magpag-asa ini bakalan mo nang bago. Hello. Baby, good morning. Good morning amigo. Nasimbag na sa kahaputan ko. Kaya naman. Dahil ako din nakukontak. Dahil na amigo ta. Dahil ang pag-asa ini. Nagkapod ka na tabi sa pag-asa. Aday pa? Ayo pala na di. Paano ko igayo pwede. Pinak magkapod sa pag-asa pala na. Pwede. Pwede. Sobrang bagang init kang panahon mo niyan. Iyo nga ni. Pagkatapos kang headline ni Padeng bar maapod ako tagaro. Kaswapon pa. Grabing alingaot. Iyo, naramdaman mo so tanong kong talong. Yeah. Sinend ko sa aki ko sa Manila. Prangarak nga ka. Anong edad nga? Grabe nga problema dyan Sobrang init na rin talaga. Pati pala nang so talong garin nang binug takang giprili. Nga niya ko baga ko magayan ito may pritong bunay. Pero mag-ingat ka lang pag-apod mo tabi sa pag-asa. Nata Tiwan, mag-init ka duman. Nagdadamot Good morning. hirit. Good morning. Iba si Henry. Pasensya na ha. Ang lalaki. No more text muna and call sa tuy tabing numero tabi na piga-anon sa on the air dahil ko po dahil na ang solution kan problema ko tabi mabakal ako ki bagong cellphone nagapod na ako sa kuyang amigo si Raul na Nunez duman sa Globe kung ano nga niya kung pwede lamang dyan na nakaplan. Kaya diniling ko sa nakaplan, kinalintura ako. Pangyari nga niya ako, hindi pala. Mga mahalo na pala ang plan ko niyan. Nagiling-hiling man kami ki cellphone kaswapon dyan sa Legazpi, dyan sa mga mall, sa Albatana. Kinalintura o kang presyo kang cellphone. Sabi ni Messi, sige, tupot. Ika nga yan, nagtatrabaho ka, bako na enjoy mo ang buhay, tupigiti pwede mo ang buhay mo, kakuriputan mo nga yan dyan. Minuli lamang kami kasuhapon, dahil ko nakabakal yung cellphone kan, pika para hiling ko sa presyo, kikalintura ako, mata nga niya ako, mahalod ko dyan ang crudo, buta gasolina. Pasensya na po ha. Magibontang pagi yan kung paano yan. Hello? Madali man sanaan, BP. Tumaram ka sanaan. Ano? Madali man sanaan. Tumaram ka sanaan. 10 caller mo sanaan. Tapos naan. Noel? Sabi ba ni Sere? Oo. Ano ako? Ano? Ano sabi ni Sere na Mendoza? Ano ako? Iyo mananggad, ika palan ang financial advisor, ade. Ika palan ang financial advisor, sabi ni Manong Rick, ade. Madali yun sana yan. Marayo ng advice mo.
Manunulisit pa lang gina. Latoson ta ka. Manunulisit pa lang gina yan. Sampulong cellphone, tag 1,000, saro ng cellphone. O sampulong texter, tag 1,000. Madali o yan, BP. Kamaray, marayong ka. Kakaunta ka talagang advisor. Di, borong masakit ako yan. Dapat lang. Maging totoo ito, 20 pesos labi ang rollback. Nagungungun niyan kay Pading Mahar. Tama, headline si Pading Mahar. Excited nga na ako. Baka lamang bumaba. Ay, sige naman, lakwat sako ka ini. Sige nga, lakwat sako naman ka ini. Okay. Sige, Migo, salamat. Ay, nako. Marayon sa advice ni Noel. 5:34 sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya ang mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Aramon tanaw ang rollback. Ngunyan pong aldaw. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabagan-tabay. Headlines ko niyan, may pahayag ang gobyerno na posibleng mag-rollback sa aga nin dakula. Lalo na ang diesel. Ang sabi kan Department of Energy sa indang projection, pwedeng umabot nin kantidad na 20 pesos, 89 centimos, ang rollback sa presyo kan Pira pa di? Pira daa? diesel. Pira? 20 Ay, wow! punto 89. Ay, wow! 20 pesos 89 ah. Oo. Gari malampas ang dalagang ko kay ni. Pero sa post kan ano yan, Ano kan mga da? oil companies, iba man, Pira? mas sa baba. Ah? Mas sa baba. Mas sa baba, pira? Poon sa ng 4 hanggang 7 pesos. Maraman tang final ka ni Diana Oddo. Kung ano talaga. Okay. Okay. Pati ang presidente nagpahayag naman na ma-rollback daning big time sa aga. So, Okay. hilingon ta yan, ang final kayan, ta magkaiba ang posting kang Malacanang, budakan DOE, budakan mga players mismo. Okay, sa ibang headlines kunya na pagkaaga, may nag-arabot na milyon na litro nin diesel hali sa Malaysia. Nasa 52.311 million sigon sa DOE. Mandang oil deregulation law nakatabang daw para na magdapa ang ekonomiya sa oil crisis sigon kay Congressman Miro Kimbo. Presyo kang krudo sa asin gasolina imposibleng maibalik sa 60 pesos kada litro sigon kay Energy Secretary Sharon Garin. Nailing muna yan. Dipisil da, may balik. Si Madam Sharon man. Yun nagpapadisgener na naman lugod. Di nga maglaom ta. Di nga ning nangyari kang ururonduman kan sa Pakistan. Oo. Di naman. Bengon. Ngunyan si Trump, pigpaposisyon na sa Philippines o sa US Navy, na blangkahan ang mga barko na siningil kang Iran, nintol. Nako. Panagos ang sakripisyo kang Pilipinas. And then, dahil na maglaom na mabalik tulos sa 60 pesos yan, dahil kadakol na naraot na mga oil industry infrastructures durante kang padagos na pagbomba kan Amerika, budakan Israel. Ano ba yan? So, yan ang mga medyo masalimuot na pangyayari. Masalimuot pa rin May understand to? Kalinga Act, pigsulong sa Kamara ng Representantes, tanganing portiran daw mga Pilipino kontra sa pagitaas kang presyo ng petrolyo. Insentibo sa mga negosyante ng renewable energy, ibinusol sa Kamara ng Representantes. Mantang gobyerno dapat na panginutan daw ang electric vehicle shift kanasyon. Patanid sa posibleng krisis sa pagkaon, inagad na tulos na aksyonan. Mantang gobyerno kay puhanin mas marikas na preparasyon sa krisis.
40% discount sa pamasahe posible sa DOTR service contracting sigon sa Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes. Sa ibang headlines digday, due process sa impeachment hearings ni VP Sara Duterte siniguro ni House Committee on Justice Chairperson na si Batangas Congresswoman Jervil Luistro. Mantang VP Sara hinagyat ng pangon ang testigong si Ramil Madriaga na binansagan kan abogado kang Vice Presidente na weakest link daw. Kung weakest link nga yaday ka dapat matakot, hampangon mo sa aga. Yan, Hagyat kang congressman. Alright, so far BP, ang mga headlines yung napagkaaga to dyan kang PYC Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul, and Marisa Caldo dyan sa Oros at Ligas Pasito. Basta radyo, i-PYC nyo yan, 24/7 konektado kung maski daing load. From Newsbase, ini po si Mardela. Good morning. Oh, thank you po so much, Paring Mar, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sa ligaw may nag-comment sa si Primera, no? May nag-comment, ang ika mismo, ako nag-walking ka so, nag-kanso, kaya ba mo si Dr. Chris Gianan, ano? Sa ligaw Petro, nag-rollback na gasolina, 91 pesos, 0.60. Anong gas station ini? Petron? 91 pesos na lang? Ayos si Primera, nakakuan siya, nakasabat siya mga tugang kimedyo buro-baratong gasolina kasuapo na. Yan tabi sa Ligaw City. Sige, very good yan ha. At least magkagian-gian mga tugang sa satuya tabi na palibot. Alright, o sige, sandali lang ta. Apudan ta mga tugang ang pag-asa. Tingnan natin ang pag-asa. Pero tabi iso public number ta ha. Dahil po na mag-text tabi duman sa duwatang numero. Taday po ito mababasa. Na sa cellphone ka itong nalalaugan, tabi, naraot. Ang advice ni Noel, kung kay puan mo ngayon, mga 10 sa nang listener, may cellphone ka na. Good morning, Sir Ariel. Ano po ang latest sa kabugtakan kang panahon? Go ahead. Maray na aga po para po sa satuyang weather forecast kung ninaldaw ni na Lunes. Ang update muna duman sa super typhoon na may international name na Sinlaku. Inimano ring namataan sa distansyang 2,580 km sirangan kang Visayas. Kung sa inigwa naman ining kusog ng Doros na haran sa sentrong nag-aabot sa 205 km per hour. As in may pagbugso kang Doros na nag-aabot sa 250 km per hour. Naghihiro ini sa direksyon na Pasulnupan, Norte-Sulnupan sa rekasman na 15 km per hour. Ang bagyong Sinlaku ay man iniyo direktang makakaapekto sa panahon taligi sa Pilipinas as in baba man ang tsansa na iniyo maglaugman sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, ridge kang high pressure area ang nakakaapekto or nakakaabot man duman sa may Northern Luzon. Sa maghapon ang Kabikulan, padagos naman na inaasahan na magkakaigwanin mainit o malinsangan na panahon. Iguman mga expected na isolated rain showers or thunderstorms lalo na sa hapon o sa Banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na hali sa norteng sirangan ang mga matean. Asin ang mga kadagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman ng pag-alon. Ang antas kang heat index sa Kabikulan ngunyan na aldaw, inaasahan man na nasa range na 33 to 38 degrees Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:33 ni Naga, masolno pa dyan alas 5:57 ng hapon. Alipodigi sa DOST, Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel. So, day matama itong super typhoon sa ibang man ang parte kang Pilipinas, tabi, Sir Ariel. Tama, pagkadangog ko. Ayun po, nagbaba naman yan ang chance na maglaw pa iniyo sa Sapar. Philippine Area of Responsibility. Ayun, very good. Okay. Kumusta ang heat index na po ngayon na Lunes? Ngunyan pong Lunes, sa mga estasyon kang Pag-asa sa Bicol, Apa. nasa antas po na 33 to 38 degrees Celsius. Samantalang ang digdi sa Legazpi Synoptic Station, pwede mag-abot man sa 37. Duman sa Bukap sa Ginubatan, pwede man mag-abot sa 34 degrees Celsius. Samantalang sa Bicol International Airport sa May Daraga, nasa 33 degrees Celsius. Ayun, opo. Sir Ariel, salamaton. Mabuhay ang Pag-asa. Salamat po. Thank you so much. Basta Morning, Henry M. Sa report sa kamugta ay salamat so super typhoon tabi pighiling ko kaswapon ito sa online
sa YouTube. Grabe talaga, makusugununo na sa bagyo ha. At least dahil lamang malaog mga tugang sa satuyang Philippine Area of Responsibility. Ha? Mientras tanto, good morning. Dumang kita kay Jomar Bien. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, VP Henry. Apprehended o arestado kan mga miyembros kan mga autoridad nagkapirang persona, driver finance kan sarong forward truck na matransportar nin produktong petrolyo alidigdi sa Albay, pasiling sa isilang probinsya ang Catanduanes kan kalis na Sabado. Sa impormasyon na nanako kan DCGB News sa Coast Guard Tabaco, nagluluwas na habang nagkukondusir sinda nin inspection kan nakalis na Sabado, pasado alas 10 ang pagkaaga sa mga bihikulo na mabalyo pasiring sa San Andres Catanduanes, sarong closed truck na forward na hilingalin dyan in pangargang mga produktong petrolyo, binariles ini. Nagabot sa 5,400 na litros kan produktong petrolyo, crudo asing gasolina, nakumpiskar o nahiling ninda sa laog kang truck na nakakaagduman sa pinakapuro, natatahuban in trapal, asing kasarabay kan mga pangargang mga construction materials. Dahilan tadeng pahiling na ano pa man na dokumento ang driver asin na painamtikan truck sa pagtransportar kay ni ang naunang bita na mga produkto pati ang mga persona ipig-hold kan Philippine Coast Guard para sa magkakanigong disposisyon dahil sa posibleng pagbayular sa Presidential Decree 1865. So, sa presente na sa kustudiya ng Coast Guard ang naunang bita na pangarga. Henry, yan ang mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan mga tugang an mga late. Yung mananggada, nailing ko kaso apon yan na nagluluwasan sa mga ano ini ha. Sa mga social media. 15 bago mag-alas 6. Sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Okay, so duman nagdiden muna kita mga tugang sa satuya na mga iba pang mga pasensya na po ha. O sa to ay sandali, gamay tik si Ma'am Presi sa kuya ngunya na aga ha. Ma'am Presi, sabi ni Ma'am Presi, good morning Tabi, paki-announce my national ID registration sa Kagbakong April 17 sa Friday. Magdara po kay certificate, a certified birth certificate, certificate Tabi ha. O so mga mapakwanda Tabi, mapa national ID registration. Sa Kagbakong da Tabi pitsa 17 igwa. Ang gigibon Tabi ni magdara po kamo ki certified na birth certificate ha, tangani po na makapagparehistro kamo mga tugang digdi po sa satuya Tabi na magkaigwa po kamo ki ID. Yes ha, magkaigwa po kamo mga tugang ki ID. Yan, importantehon po yan. Mga tugang ang satuya Tabi na national ID. Kaya lang ngunyan baga, maski may national ID ka na, pag nagipag-transaksyon ka sa iba, hagadan ka manggiraray mga tugang ki mga valid IDs. Ginamit mo na national ID, tapos hagadan ka pa ki additional ID. Di ba? Hagadan ka pa ki additional po na valid ID. Yan ngunyan. Kapag una ko baga, okay na national ID sana. Kundi, sa mga nagkataram sa kuya, dakulon pang klaseng ID. Mga tugang ang pinagaharagad, apera po sa national ID. Yan. Alright. Dito tayo sa paningit. Ay, sandali. Taba ka may kwan mo na ha. Madali lang. Check muna natin ang satuya mga tugang na madali lang. Ay, sa mensahe natin, sandali. Mabagalon ang kwanta, no? Ang o baka sa mabagal cellphone ko o baka ang mabagal sa kwan oning okay na nga ni ito o sa ito boy
Madali lang. Ito nga pala. Madali lang. Ito muna tayo sa mga greetings natin. Good morning kay Rodel Osma from New Jersey. Ay gari hapon dyan migo sa Indo New Jersey. Ubanggi dyan sa Indo Pakibati po sa mga kababayan, amigo ko dyan sa Ginubatan. Si Bading Osma, si Bading Panesa, Rene Palcutin, Christian Herrera, Gimo Osila, and Ando Moro. Yan, mabalo sa Natabi. Good morning, Natabi, sa Indo. Sabi ni Manay Elisa Fajardo, good morning, Tabi. Morning, Heriters. Sharon, babasa. Okay. Sige. May nagagagkitabang ini. Marlene Lonas from Purok 6, Barrio, Kamaligalbay. Good morning. Si Karil, Sir, pahil po ako. Sino po ang makabili? Sino po nakakaalam saan makabili ng Dr. M's Herbal Coffee? Bako yaw sa plugging, Tajing? Yaw sa plugging. Sige daw, ilag mo na tabi, Chief Ramer, sabi ni Karil, Sir. Dr. M's Herbal Coffee. Nakalibot na ngayon ako sa Mercury in South Sardag, Waraman. Pakiulit nga tabi, Chief Ramer. Yung plugging ta. Oni po, may gusto na mag-try mga tugang nin kape. So, kung may digdig, may kuan nga ni digdi, sa alas 5 baga before 5 manadangong nindo yan. Tapos 2:55 nin hapon manadagog man tabi nindo yan. Pigpanap kay Chief Premier sa plugging ko niya on duman Blessed morning, Tabi, from Kisaray, Purok 6, Kisaraw, Barrio, Kamaligalbay. Sabi Nilda Perico. Yan, Happy Monday po sa gabos ng paradangog mula loodig sa Pawa, Malinaw. Thank you po and God bless. Sabi ni Ophelia Bungkodin. Sabi man ni Marilyn Bueno from Bagong Bayan, Daraga, Albay. Good morning, Tabi. At saka si Victor Perjahita. Good morning ngayon, Tabi. Tapos si Tony Bersuela. Yan po sa JB Dap, Ligaw. Yan. At saka si Grace Mapa. Yan man po sa Good Morning daw. May plugging, Chief Ramer, kung saan mababakal. Igwa, may gahanap pa tabi. Pasensya na po sus, ibaba ko lang aircon ko, tamaliputon. Nailang po ta. Daki ako to sa aircon. Daki ako to. Yan, ta. Okay, pinababa ko lang ta. Grabe sulipot. Okay na tabi, Chief Ramer. O sige, anyway, basta na po, madam, huning tabi na nag-chat sa tuyang DCGB News Online. Lathalat lang po nindo Tangani po na makwanta, masabutan kung saan po yan. Okay, o digay na muna kita sa paningit, mga tugang sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linya po si Shara May Leron para sa Paningit sa Morning Hirit. Good morning, Shara May. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga parantabay. Aram daw nindo na sigun sa mga eksperto, bako man talaga human eater ang mga pating. Basado sa artikulong na itala sa World Wildlife Fund, ang mga pating ang natural na mandaragit sa dagat kung sain ang karaniwang kinakaon ninda iyo ang sira, pusit, pagong asin minsan mga sea lions. Dahil taan mga hayop na ini ang may mataas na fat content kung sain ini ang source of energy kan mga pating. Mantang ang human meat para sa indaw wara nin lasa. Kaya sigun sa mga eksperto, kabaliktaran ini kan mga pigpapahiling sa pelikula naman eater ang mga pating. Yan po VP ang paningit sa Morning Hirit niya na agaw ng Lunes. Ini po si Shara Miloron. Marahay na aga. Dahil kayo nagdadangog. Ayun po, nagdangog po ako. Nagdangog po ako. All right. Mga dagdag karamas.
Awinda. Anong ibo? Chief Ramerte. Pinigtawan mo ang commercial, Chief Ramerte. Tawan mo ang commercial. Madali sana. Maski sa mga plugging sana. May call lang ako sa otong madali, ha? Mababa lang akong madali yun. Iyo, pwede mo na akong commercial. Maski sa mga plugging sana. Magkakall lang ako sa otong madali. Masip ako kidiit na nag-alas naman tulak mo kakong biskuit. Alright. Sige. Kamo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on April 18, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMB Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At ganun din sa CMB Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Lunao, Ligao City. Also at CMB Office, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMB Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagdadamog kamo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang. Ay, sandali lang ha. May gusto akong pasalamatan pala. Madali lang. Tama, igigreet ako. Madali lang ha. Nagsabit sa lunan ko. Natadawin eh. So, minabit sa lunan ko. So, okay, sandali lang
ha. Madali lang. Tapigahanap ko pigahanap ko so kwan. Nawara lugod. Nawala lugod so. Lat ko na. Uy, Ma'am Shi. Good morning, Ma'am Shi. Ma'am Shi Baloloy. Good morning, tabi, Ma'am Shi, dyan sa Santo Domingo, ha? Oy, Ma'am Shi, bago ako magbareta, tabi, ha? May paglingawi si papadara mo kay Jasmine, iyo po. Iyo na ngaya, burbit-bit na baga ngaya. Ay, may paglingawi, madam, ha? Pag ako po, pag nalingawan po yan, ako po on madyan sa imo, di dyanon ta ka. Dyanon ta ka ngunya na aldaw, pagkatapos kang programa kong 9, ako on madyan sa imo. Una, oy, madam si, ipadara mo tabi, paglingawi tabi, ha? Ano ba kung nata? Sabagay, nagburbarato na ngunyan, Ma'am si Sokrodo. Ang pigaparatanam nga kanin Rem dyan sa radyo, sabi ka ibang listeners. I-greet ko pala si Kwan. Ano Ma'am si, bit-bit na po ni Jasmine, tama alas 6 na naghali ba ka dyan sa Santo Domingo, atab, mga naghali ka dyan mga 6 or ano yan, mga 6:30 gayon. Bugta ka na po dyan sa may agihan, dyan mga sa may pintuan mo na magayonon. Yan baga sa may, ano ito, yung magayonon mo dyan na pinto baga na pinabugtak ni, ano yan, ni Pading Oka. Baka ni pong malingawan tayo yan bagang aki mo nagad malilingawon yan. Pangyari nga, napasala naman yun. So, ngimot naman nga kaya dingo niya na aga. Oy, sandali good morning kay Madam Fe Balita. Yan ha. Madam Fe Balita at saka kay Ma'am Janet. Ma'am Janet at saka kay Ma'am Beth. Yan, mga co-teachers ni Ma'am Shi. Gusto ko kutang taramon so dapat ipasalamat ko sa endo kundi sakana. Sakana po. Anyway, salamaton na maray po sa endo ha. Kay Ma'am Fe Balita, kay Ma'am Janet, kay Ma'am Beth. Yan ha. Salamaton pong maray. Siyempre kay Ma'am Shi tabi ana. Kay Ma'am Shi, di ko itaram sa... Gusto mo itaram ko tabi, Ma'am Shi? Basta... Magmahon ka ngayon ngunyan alaw ata na. Magmahon pa ako ngunyan aldaw. So sa kuyang request ng God mangyayari. Iya po, Ma'am Shi, salamaton tabi ha. Tabi, salamaton. Budak kay... Sa mga katuwang ni Ma'am Shi, sabi ni Jasmine, habang ngaya nagigiribo ngaya ka ito, mas takol ngayang taram. Kaya takol na so nagibo. Na mas dakol da tabing taram. Kaya mas dakol so nagibo. Yan. Ma'am Shi, salamaton po ha. Buda so ano yan, mga co-teachers mo tabi, no? Hi kay, ano yan, ulitong ko tabi kay Madam Fe Baleta and Ma'am Janet, kay Ma'am Beth, yan, mga teachers po dyan sa Santo Domingo Central School. Alright, ang mga balita po, susunod na, mga tugang, makalipas lang, kan mga patalastas. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Always number one, always DCGB. Alas 6:01 na ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan pong alaw. Halangkaw na presyo ng petrolyo sa Pilipinas sa tensyon sa Medio Oriente, nagkausa ng domino effect sa presyo ng Barakalon sigon sa Land Bank Economist. 5,400 na litro ng illegal na gasolina kumpiskado kan Coast Guard District Bicol sa ginibong operasyon sa Tabaco Port sa syudad nin Tabaco Albay. Sa lado nasyonal, presyo kan krudo asin gasolina imposibleng maibalik sa 60 kada litro sigon kay Energy Secretary Sharon Garin. Due process sa impeachment hearing ni VP Sara Duterte, siniguro ni House Committee on Justice Chairperson asin Batangas Representative Jervil Luistro. Sa ibang nasyon, bad news, Estados Unidos asin Iran daing nahaman sa kasunduan sa negosasyon na ginibo sa Pakistan. Business news, big time oil price rollback sa petrolyo laoman sa aga sigon sa energy, pero ang oil companies nag-anunsyo nin mas hababang bawas presyo. Health news, pagtukaw nin haloy maraot sa salod sigon sa mga eksperto. Detalyes, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal, nagkakausa po nin domino effect sa presyo kan mga barakalon. Analangkaw na presyo kan petrolyo sa Pilipinas dahilan ka nagpapadagos na tensyon sa Medio Oriente. Sa ginibong Economic Summit, ipinag-organisar kan Bicol University Economics Department as in Socio-Economic Research and Data Analytics Center Bicol. Sinabi ni Union Bank of the Philippines Chief Economist Ruben Carlo Asuncion na haros gabos na produkto nagagamit ng petrolyo sa transportasyon as in produksyon. Dahil nag-import ang nasyon ng petrolyo sa ibang nasyon, ang pagtaas sa world market direktang nagpapataas ng gabos na logistics, makinarya asin agrikultura na nagresulta sa mas halangkaw na kantidad kan pagakan asin serbisyo. Karamihan ng mga ginagamit natin sa pag-produce ng kuryente, yung production, sa mga pinoproduce dito sa Pilipinas, galing sa labas. And one of that is oil. So pag yun ang tumaas, talagang very sensitive ang production natin, yan sa transport natin, very sensitive tayo doon, yung pag-transfer pag-increase ng mga presyo. Tingog ni Union Bank of the Philippines Chief Economist Ruben Carlo Asuncion. Mga nasa LGU sa 3rd District, pigpapasiguro ang mga sources ng tubig na dai umabot sa puntong ini nin krisis nin tubig ngunya na tag-init. Jimmy Nazalita sa report. Nagpapasiguro ngunyan ang mga nasa lokal na gobyerno pagabot sa mga sources nin tubig kung saan nagkapirang lokal na gobyerno digdi sa 3rd District ang pigdirihira na ang mga in charge sa waterwork system na asikasuhon ang mga linya o tubo gikan sa source kay ni pasiring sa mga konsumidores para matrace kung iguanin mga leak, maaksyonan tulos, maiwasan ang mga pagparaula ni na tubig. Ehemplo, an uwas asin banwaan kan ginubatan parehas anis persos kan mga alkalde kung saan tututukan ang mga supply nin tubig sa pagsabing na mamalisya nagtitindi an saldang kan na aldaw an init masyadong mainito na naman asin habo mangyari kan mga lokal na opisyal na mautropa ang mga inot na mga eksperyensya epekto kan sobrang init o El Nino kan inot na mga panahon nagkaigwanin krisis sa tubig. Sa ngunyan ini ang pigpapasiguro na dahil na mautropa sa pagsabing ang tubig importanteng maray sa mga tao. Sa ngunyan may aksyon na ang mga lokal na gobyerno na pinagigibo para dahil na maabot o umabot sa punto
na magkaigwanin mga pagrarasyonin tubig arugan mga inot na mga aldaw. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. 5,400 na litro ng illegal na gasolina sakay nin truck na mabiyahe pasiring sa Catanduanes ang nasabat kan Coast Guard District Bicol sa ginibong operasyon kanakaaging aldaw sa Tabaco Port. Sigon kay Coast Guard District Bicol Commander Commodore Ivan Roldan, nadiskubre ang illegal na kargamento mantang pinagigibo kan mga personahes kan random K9 paneling ang operasyon sa nasabing pantalan. Ipinagdeklar kan driver kan truck na simento, sako-sakong bagas asin solar ang laog kan behikulo alagad sa ginibong inspeksyon kan mga otoridad. Inako manggiaray na petroleum products na daing magkanigong dokumento ang laog kaini. Sa presente nasa kustodya kan Coast Guard Substation Tabaco ang driver asin kaibahan kaini mantang ang truck asin ang ebidensya napugol kan Philippine Ports Authority bago ilipat sa Coast Guard para sa dagdag na investigasyon asin magkakanigong disposisyon. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal na sa Rinyaman ang report ni Karen Ala hali dyan sa Aluas. Mantinido day pang opisyal na disclosure ang Philippine Charity Sweepstakes Office kan Albay o PCSO kan Albay. Dapit sa magmamanihag na kan small town lottery sa probinsya sa ibong kan pagsabing may nangganan na sa bidding kaini. Matatandaan kan nakaaging bulan, inisyal na sinabi ni Gobernador Noel Rosal na ang guminana na kaini sa bidding 13 lucky gem asin iyo ang naawardan kan PCSO sa halos 14 mga aplikante na nag-apply sa pagmanerna kaining legal na patayaan. Mantang sinabi ni Gobernador Rosal na nasa proseso pa ang PCSO asin lucky gem sa pag-iskusar kan license to operate kaini tanganing makadalagan ining legal sa probinsya asin matuldukan ang illegal na waiting sa probinsya. Mentas tanto inasiguran man kan Gobernador na ining bagong magmamanear kang STL ipapaluwas ninda kan PCSO para sa impormasyon kan publiko. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, si Alan Mario may dagdag man na report hali dyan sa Luwas. Big dala na kan Kongreso na maamendaran o may basura an oil deregulation law. Sinabi ni Congressman Alfredo Garbin Jr. sa entrevista kan Sabado na parte ni sa objeto kan pagpapunindanin committee meeting sa Committee on Energy sa Kongreso na sa Russia sa mga miyembro para mahanapan ni solusyon ang reklamo kan publiko lalo na ang transport groups sa dai mapugol na paglangkaw ng presyo kan mga produktong petrolyo dahil sa oil deregulation law nagakapagbot na sana ang mga darakulang negosyante sa presyo dahil nagginimo ang gobyerno kundi monitoring. Kaya ngunyan, igatawa na inin doon ng Kongreso pasiring sa mga posibleng rekomendasyon na magianan ang publiko sa halangkaw ng presyo kan mga produktong petrolyo. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to, mga tugang na mga report asin bareta sa lado lokal. Momentum sa pagiging best city police station. Susustineran kang Legazpi City Police Station sa darom kan pamamayon ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Angel Mustasa sa detalye. Mantineron ang momentum bilang Best City Police Station sa Bicol Region. Ini ang tugon ni Legazpi City Police Station Officer in Charge sa Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. sa iyang mga personahes bilang ang Legazpi CPS ang Pigmidbid kana Police Regional Office No. 5 sa Rio na bilang Best City Police Station. Sinabi ni Tagtag na ang syudad ang nagsiserving show window kan rehiyon kung sa inion ang halos gabos ng mga regional offices kan mga ahensya kan gobyerno asin dakul ang darakulang aktibidad na pinagibo kung kaya dapat na perming preparado ang gabos ng mga kapulisan para mamantingin ang katong tulukan. Sigon kay Tagtag, magkukonsidera niya ang dakulang pribilehiyo na madestino digdi bilang officer in charge kung kaya gusto niyang maipahiling ang sa iyang tibay sa pagikan pag-strategize, magpapadagos kan mga plano, proyekto, programa asin aktibidad kan sa iyang mga sinalida na hepe kan hepatura. Dagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. 11 bago po magabot ang makalipas ang alas 6 din morning. Dagdagan tang istorya kasabay po si Joshua Bino sa lado lokal.
Ray Rosso Pirmi, nin mga kabataan na gustong magpalista sa libreng operation tuli kan lokal na gobyerno kung saan talagang gulpi na nagmamaot na makapatuli na ngunya na panahon na bakasyon. Ngunya na aldaw Abril 13 hanggang Abril 15, 2026. Iyon na ang ikaduwang batch kan operation tuli kan lokal na gobyerno kung nasaan 200 na naman ng mga kaakian ang nakaschedule na ipapairarom sa nasabi ng aktibidad. Kung nasaan ipinaliwanag man kan lokal na gobyerno, partikular na ni Mayor Victor Perete, kung nata 200 na ang pinag-i-schedule ninda para ipasairarom sa nasabi ng programa. 200 ka nakaaging simana sa inot na batch, as in 200 naman ngunya na simana sa ikadawang batch. Ngunyan na simanang ini, igukota na nin 600 na mga kabataan ang nagpalista. Alagad 200 na natawan nin schedule dahilan ta susog sa paliwanag ka na alkalde tangani bakong masamok asin tangani ng bako sakripisyado ang kalidad kan na pagtatak sa mga kaakian. Ana paginomdom kan lokal na gobyerno, siguradohon na namahaw ang aki bago magpasiring sa menyo. Siguradohon man na malinig, nagkarigos na ang aki bago ang schedule kan sa iyang pagpatatak. Asin siyempre magsulog o magdaranin malinig asin mahiwas na short tanganin ng malikayan ang infeksyon. Alas 9 taon nin aga mapuuna ang schedule kan libreng tuli sundo taon na alas 3 ang pagkahapon asin madurar ini ponyo aldaw sundo sa Abril 15, tanganin ng matapos naman ang 200 na mga kaakian na nag-schedule ngunya na simanang second batch. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGB. Tricycle driver sa Malilipot, arestado dahil po sa droga. Jomar Bien sa detalye. Arestado kan mga otoridad ang sarong tricycle digdi sa Banwaan kan Malilipot tuli sa pagkaka-involved kaini sa transaksyon sa illegal na droga. Ang suspect binistusan na sa bansag na amay sarong 46 anyos na tricycle driver na residente kan nasabing Banwaan. Susog sa impormasyon na ipinaluwas ni Police Major Rachel Balote ang officer in charge kan Malilipot PNP na kasuudma aldaw na Domingo nagkondusir si din drug by bus operation pasado alas 12 ang pagkaudto target mananggad ang naunang bitan na suspect sa ginibong operasyon na kumpiskar ninda sa suspitsado ang bali tulong sa shake ang pinagtutubo na shabu na may pisadang poko mas o menos 0.7 gramos asin nagkakantidad nin 5,000 pesos. Mahampang sa kasong pagbalga sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspect. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. 16 makalipas ang alas 6, mga tugang iba pang mga bareta. Masunod sa GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. Nagdadangog kamo sa DCGB. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated.
We care, we serve, we deliver. Hanap mo ba yung kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na base at galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, ampalaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang inanunsyo po kan Department of Energy na daig daw nag-abot sa nasyon ang diesel na inimporta kan Pilipinas. O kaya inanunsyo po kan Department of Energy o DOE na nag-abot na sa nasyon ang diesel na pag-importa kan Pilipinas gikan sa Malaysia inang kabilugan na 395,000 na bareles o 52.381 milyon na litro nin diesel na pandugang sa supply kan Pilipinas. Inutang nag-abot ang nasyon o sa nasyon ang 142 na bariles o 142,000 na bariles na iguanin 22.578 na milyon liters kan diesel nga importa kan Pilipinas gikan sa Japan na nag-abot kan Marso 26 kay bahan man sa makinahuron kan Pilipinas para sa importasyon kan petrolyo ang China, Singapore, South Korea, Thailand asin India. Pigasabing nakatabang an oil deregulation law tanganing dai magdapa ang ekonomiya kang nasyon sa tahaw kang krisis sa petrolyo. Inang naging pahayag ni House Committee on Ways and Means Chairperson asin Marikina Representative Mero Kimbo sa tahaw kan pangapunan na ibasura ang Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998 na mas midbid bilang Oil Deregulation Law. Sa sarong media forum sa Quezon City, sa iyang sinabi na sa tahaw kan piniming paghururo na kaipuhan na i-repeal ang oil deregulation para sa iya, sitwasyon ngunyan kung mas magiging matinding kunta
dai maipasar ang oil regulation law kan dekada kan late 90s. Sinabi ni Kimbo na kung very high regulated kita ngunyan, mas mada pa ang ekonomiya, mas dakulang luho sa bulsa kan gobyerno ang mangyari para sa masusteneran ini. Sigon kay Kimbo, ang problema kan oil deregulation law, yung kawaranin tulong kompetisyon sa oil industry. Sinabi ni Kimbo na posibleng makaapekto ang pagitaas asin pagbaba kan presyo ng produktong petrolyo, kaya dai magiging efektibo ang oil deregulation law asin makapagpapareho sa presyo sa mga gasolinahan. Mientras tanto, tinuon nindo ni Kimbo na ang pangangaipon na sigurohon kan Department of Energy o DOE, Energy Regulatory Commission o ERC asin Philippine Competition Commission o PCC, na warang mangyayaring sa buhatan ang mga kumpanya ng petrolyo. Ipinag-insista ni Kimbo ng importasyon mabalanse kan gobyerno ang pagninegosyo sa nasyon asin ang interes kan publiko. Ipinahayag mga tugang kan Department of Energy o DOE na imposible nang maibalik daw sa 60 pesos kada litro ang presyo ng krudo asin petrolyo dahilan ka naging epekto kan giyera sa Medio Oriente. Sigon kay Energy Secretary Sharon Garin na ini dahil sa naging structural damages na yun saro sa mga naging epekto kan giyera sa rehiyon. Konsente na wanin doon kan opisyal na wala pa man giraray ning kasiguruhan kung no rin matatapos ang giyera asin kung guranog ang gagastuson para sa pag-irahay kan mga oil-related facilities. Sinabi niya na kung 2 semana sana magdurad ang giyera, may mga posibilidad pang magbelta sa dating presyo kay ni alagad dahil sa nagkaprang semana naman na nakalihis dahil magiging marikas ang pagbaba kang presyo kan nasabing produkto. Mientras napisar kay ni, siniguro manigarin na padago sana ang gobyerno sa distribusyon kan fuel subsidies para sa mga drivers na apektado ang halangkaw na presyo ng petrolyo. Apera digdi may iba pang mga programa na ilalansar para mabawasan ang epekto kan halangkaw na presyo ng krudo sa mga motorista arog kan pagapaapod din discounts para sa mga jeepney drivers na may hiling na may tatao at sa mga tsuper nin tulo sagkod 4 na bulan. Isusumiter po o isinumiter po ni House Speaker Faustino D. III asin House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos ang House Bill 8834 o Kalinga Act na nagmamaot na protehiran ang mga Pilipino kontra sa epekto kan pagitaas kan presyo ng petrolyo asin marikas na pagitaas kan gastos kamautan kan propuesto na magpautob nin automatiko na marikas nakasimbagan ang gobyerno sa oras na magkaigwan ng oil price shocks tanganing maiwasan ang domino effect sa pamasahe, pagkaon, kuryente asin iba pang pangenot na mga barakalon. Sa oil serarom kan bill, mumuknaon ang Kalinga program sarong whole of government response sa tulos na ma-activate kapag may grabing pagitaas kan presyo nin petrolyo, inflation, kakulangan nin supply nin energy o kakulangan sa supply o energy emergency, kaibahan ang mga lakdang sa mga lakdang ang fuel subsidy para mientras nabawas sa buwis sa petrolyo, tabang pinansyal sa nagtitios, suporta sa transportasyon asin agrikultura, asin iba pang tabang sa saradit na negosyo, tanganing maiwasan ang pagsarado asin pagkawara nin trabaho. Punteriya na matabangan ang mga vulnerableng sektor arog kan low-income households, drivers para para sira asin MSMEs na grabing naapektaran kan pagtaas nin presyo. Igwaman na propesto nin mga mekanismo tanganing mamantener ang supply din enerhiya, mapababa ang konsumo asin mapugulan ang hoarding asin profiteering. Nagkaigwaman ning Kalinga o magkakaigwaman ning Kalinga Interagency Task Force na mamahala sa implementasyon kaini asin masiguro nin koordinadong aksyon kaniba-ibang ahensya kan gobyerno in kaso maging lay mabawasan ang epekto kan pagitaas ng presyo ng petrolyo asin mapuprotehiran ang kabuhayan kan mga Pilipino. Pigaplansya na po kan Kamara de Representantes ang pagtaon ng insentibo sa mga negosyanteng kapitalista sa renewable energy sa nasyon tanganing dagos nang mabawasan ang konsumo sa petrolyo. Kinumpirmar in House Committee on Ways and Means Chairman asin Marikina Representative Mero Kimbo dahil piglauman na mautronin ang tensyon sa Medio Oriente na naging dahilan para magkaigwan ng krisis sa petrolyo. Dahil papigdetalye kang kongresista ang mga insentibong itatao sa mga negosyante na mga kapital sa renewable energy. Arong kan solar asin baterya, alagad importanteng maibugtak ini sa pigigibong propwestong ley bilang preparasyon. Apera digdi pigadalan man ang 50%
na 50% sa mga bihikulo kan gobyerno dapat electric vehicle na o UV tanganing mabawasan ang konsumo sa estado sa petrolyo. Mientras nagtubod man ang kongresista na haros daing epekto sa power industry and oil price shock dahil 3% sa power plant ang nagagamit ng diesel ang pinaka-apektado sa oil price hike. Mientras tanto, ipinahayag po ni House Committee on Justice Chairperson asin Batangas Representative Jervil Luistro na pigutugutan ni si Vice President Sara Duterte na magpresentar din ebidensya para pahimutikan ang mga aligasyon sa mga pigusumiter na impeachment complaint kontra sa iya. Tinimanindo ni Luistro na pigusunod kan Kamara ang due process asin tinawan ni Duterte nin supisyenting pagkakataon na idepensanan sa diri apisar kan mga petisyon kan kampo ni Duterte sa Korte Suprema para ipapundo ang proseso, magpapadagos ang pagdangog sa itinilaan na petsa mantang pigahalat ang aksyon kan Korte Suprema. Tinawanin doon ni Luistro na pigusunod kan Justice Committee ang konstitusyon, mga leyes at siniba pang desisyon kan Korte Suprema. Idinagdag pa niya na haloy nang nakapindyent ang isyo asin piglaoman kan publiko ang kasimbagan gikan kay Duterte. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang panagos sa sinusulong kan mga kaalyado ni Vice Presidente Sara Duterte ang kandidatura kaini sa maabot na eleksyon bilang presidente kang nasyon sa taon 2028. Sa sarong pagtiripon kaduminaging simana, ipinahayag ni Senador Bongo na pigmidbid kan mga kaharaning kaalyado kan mga Duterte an sa iyang paniniwala na mabalik daw sa normal ang buhay kan mga Pilipino kung si BP Sara ang magapadalagan kang nasyon. May koneksyon kaini sa giraray na ipinaabot ni Senador Bongo an sa iyang suporta sa pamilya Duterte. Kasabay ni Go ang sa weekend si Davao City Mayor Basti Duterte na bagong ipinagbugtak na presidente kan Partido Demokratiko Pilipino. Sa iyang speech, sinabi ni Mayor Duterte na magiging mabuot, ang pagiging mabuot asin silensyo kan sinabi ng senador. Padagos man ang trabaho sa politiko, asin padagos ang trabaho sa likod kan ribok sa politika. Mientras tanto, naniniwala man si Go na sa kakayanan kan PDP, makakapag ilihir giraray ininin number 1 na senador sa 2028. Siring man, kasabay digdi, Senador Robin Padilla na kasabay na nagtap sa uminaging senatorial race. Magbabalik ang mga bareta sa luwas ka nasyon, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite
Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon ning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 5:33 o kaya alas 6:33 po nin pagkaaga, padagos kitangon yan sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Nagduman mismo sa Islamabad, Pakistan si US Vice President J.D. Vance para sa serye ni negosasyon entre kang Estados Unidos sa Iran may kinaraman sa pagpapalawig kang presenting ceasefire. Sa iyang pahayag, sinabi ni Vance na nagkaigwanin substantive discussing alagad warang nahman nakasunduan ang pagtiripo nagduranin 21 oras pon Abril 11 sagkod Abril 12, 2026. Ninatindiran kan mga representantes gikan sa Estados Unidos, Iran asin Pakistan. Bareta ngunyan, mga tugang, may kinaraman po sa negosyo sa Pilipinas. Business news. May kinaraman po sa oil price rollback. Business news. Matapos ang duro-diritsong pag-itaas kan presyo nin kanakaaging simana dara kan gyera sa Medio Oriente, piglauman na magkakaigwanin dakulang bawas presyo sa produktong petrolyo sa aga sigon sa Department of Energy o DOE. Sigon kay Energy Secretary Sharon Garin, posibleng magbaba ang presyo nin diesel nin 20 pesos 89 sentimos kada litro.
Ang gasolina, mababa daw nin 4 pesos 43 sentimos kada litro. Mantang ang kerosene, 8 pesos 50 sentimos kada litro. Asin piglaoman ay pautob ang rollback sa Abril 14 sagkod Abril 20. Sigon kay Garin, ang estimate na nakabase sa average kan international na presyo nin petrolyo sa nakalis na 5 aldaw kumpara sa presyo kanakaaging semana. Dagdag pa niya na maski pwedeng mag-iba ang aktual na presyo sa kada gasolinahan, ilang piglaoman na minimum na bawas presyo alagad sa anunsyo kan oil companies bas hababa kumpara sa estimate kan DOE. Sigon sa mga kumpanya nin petrolyo, ang gasolina marolback daw nin piso kada litro. Ang diesel 7 pesos hanggang 9 pesos kada litro, mantang ang kerosene 2 pesos sagod 5 pesos kada litro ang rollback. Sa endang sinabi na base sa endang projections sa current market trends as in posible pang magbaba sa global oil price movements. Sa endang sinabi na ang pinal na as in official price adjustments ipapaskil dyan na udto. Health News, hali po kay News Director Mar de la Cruz. Ang pagtutukaw daw nin haloy, may maraot na epekto sa salod. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Patanid sa mga taong hugakon. Sigon sa pag-aadal ka mga eksperto, nagluwas na ang pagkaturog nin sobra sa 9 na oras, asin pagtukaw nin masaloy sa 7 oras, maraot sa salud. Paliwanag ka mga eksperto gikan sa Sachs Institute, hinugidinda ang health behavior kan maabot sa 230 na mga personalidad asin nagluwas na mga tawong halaba ang katurog asin perming nakatukaw, perming madaling tamaan ni mga nakakagada na hailang. Hindi nagdagpa ka mga eksperto sa siyensya na ang kombinasyon ng halabang katurog asin perming nakatukaw, dagdagang paning kakulangan ng ehersisyo, minaresulta sa triple whammy effect kung saan madaling magadaan kumpara sa mga tawong may healthy lifestyle. Ang pag-aadal ka mga scientist gikan sa Sachs Institute, ang kainitunoting pag-aadal manungod sa epekto kang pinagbiyong halabang pagkaturog asin halawig na pagtukaw. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mar. Dumang kita mga tugang sa Pag-asa. Kasaway po si Ariel Zamudyo sa Kamugtakan kan Panahon. Maray na aga po para po sa satuyang weather forecast ng ninaldaw ni na Lunes. Ang update muna duman sa super typhoon na may international name na Sinlaku. Iniman ring namataan sa distansyang 2,580 km sirangan kang Visayas, kung sa inigwa naman ining kusog ng Doros na haran sa sentrong nag-aabot sa 205 km per hour, asin may pagbugso kang Doros na nag-aabot sa 250 km per hour. Naghihiro ini sa direksyon na Pasulnupan, Norte-Sulnupan, sa rekasman na 15 km per hour. Ang bagyong Sinlaku ay man iniyo direktang makakaapekto sa panahon taligi sa Pilipinas asin babamanan tsansa na iniyo maglaugman sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, ridge kang high pressure area ang nakakaapekto or nakakaabot man duman sa may Northern Luzon. Sa maghapon ang Kabikulan, padagos man na inaasahan na magkakaigwanin mainit o malinsangan na panahon, iguman mga expected na isolated rain showers or thunderstorms lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa norteng sirangan ang mga matean, asin ang mga kadagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman ng pag-alon. Ang antas kang heat index sa Kabikulan ngunyan na aldaw, inaasahan man na nasa range na 33 to 38 degrees Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:33 ni Naga, masolno pa dyan alas 5:57 ng hapon. Alipodigi sa DOST, Pag-asa, Ariel Zamudyo. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, kasabay si News Director, o kaya pinapanginutan niya ni News Director Mar de la Cruz. Jenny Balyaran, asin po kasabay dyan si Nicole Ann Gloriani. Nagsurat kan Baretang Sendong Nadangog. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhin mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na leader. Alright, mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on, atay later, na babaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kapag kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic, non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Mag-liver up na po. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, South Star Drug at all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Katotohanan at pag-asa, siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa.
Alright, sige. O bueno, o di gari may good news kita mga tugang sa aga ano. Gari may good news kita. Kaya lang gari bako magkatugma harayon pati ang distansya. Ang gap mga tugang compression na estimate kan DOE o Department of Energy asin mga tugang kang mga oil company. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Nadangog nindo mga tugang subareta kasuba ko. Harayon nun sugap between Department of Energy asin po ang mga oil companies. Ano doon mangyari sa aga? Ano? Hello? Good morning. Yan nga, nagpaparaulo ko kasuwag bago. Mm. Ikaw lang itatara. Ako gusto. Ang pinakapot naman, BP, araw kayo ni, sisinod din ang masunod sa duwa. Abo ko bigo magmundo ko niya na daw. Tamog mahon ako niya na aga. Kaya nga, duman siya na baga ako sa positive na 20. Pero kag nabasa ko ito, kaya niya ako, oroti ka nira lang siya nini. Ata, dati, ang estimate kang Department of Energy, Budaan Oil Companies, tugma ang pare. Tugma yan kung pakulit ang diferensya. Di ba? Sinta mo ang diferensya. Ngunyan. Ngunyan, di nga ni 1/4. O ni BP ang kabakanta dyan. Kung sisay ang matutubod. Yeah. Iyan ang abangan ako dengon ako makarga ngunyan Aldaw talaga. Dengon ako makarga. Actually, bigari bagayan so British na sinubsuban sa lubot kaya suliyo tuminaram. Ata na. Kaya ino to bagao kang pupul ka na TikTok daan. Nagluwas sa sinda. Yeah. Parang barati ko. Kunyan ilingana, bata kadakol ngunya. Kadakol ngunya kad ekonomista. Ngunyan may problema sinda if ever ha. Yeah. Bata ngunyan si Trump nabuan na naman. Bata maduman ay. Gusto ko magkahuron si Trump migaw. Gusto mo ko si Trump magkauron. Gusto ko ma-interview BP. Oo. Bakula man siya mo imposible. Kaya nga gari bala kung magpasiring naman. Takauronon ko sana siya. Takulo na Trump, pira sa now si Donald Trump. Kumundo na siya. Nakulo ang Trump sa stage. Ang gusto ko makahuron. Oy, ang gusto ko makahuron. So, aki niya. So, aki niyang saro. Baga na so alang kawunon man na. So, blandihon ang kulor. Ang buhok. Kaibanan mo si Madam? Ako man sana. Gano'n makabulo kita. Iyan sana. Kaya pala mo ko ng bot mo ha. Huwag na naman karaman sana. Karaman mo sana. Oo. Pero kung may chance talaga makaurong, kakaurong ko talaga siya. Karaman mo, bubuha ka. Ngayon pumundok. Kada kang kabuuan mo ha. I-transcribe ko na lang sa English. Iyo. Sa nang alas 12 bagao, aram ta na? Yeah. Diyan sa programang Aramon niya to, i-announce ni Padingmar. Mag-abang ka naman sa amigo mo. Baka klase mo si Padingmar? Deman. Grabe ka man. Okay. Sige, bye-bye. Ilingon nindo ha. Ngunyan sana mga tugang bako tugma ang estimate kang mga tugang ang estimate kang Department of Energy buda po kang mga oil companies. Hello Manong Rick. Hello Manong Henry. Yeah, good morning. Nainutan ako kang Finance Committee. Naroon mo sa advice ka sa bago sa ko, nadangog mo? Iyo. Ano lang lalaki Ang gobyerno kaya sa ngunyan baga, sige sa nagtaram na may nag-abot ng perang milyoning barilis ng crudo. Yeah. Igwa kitang sufficienting pagkaon, igwa kita sufficienting oil. Ang apot dyan, affordable daw yan. Yeah. Kaya kang mga Pilipinong bakalon. Correct. Yan ang kuan, pero dahing kuan, sindang solusyon manong Henry. Yeah. Kaya sa 2028,
Aram na. May solusyon na kita. May solusyon na. Punduan mo ako, ha? Okay. Di ba? Ilingon din do, mga morning heriters, tabi. Sa aga daa, ang estimate ng Secretary Garin kan DOE, ulitong ko ha, pig news may nakasabago ini. Ang estimate niya, marollback nin 20 pesos, 89 centavos per liter sa crudo. Gasolina, 4 pesos, 43 centavos. Kerosene o gas ina cooking gas, 8 pesos, 50 centavos. Sabi ka no oil company, mga petroleum business, ano yan, group, ang estimate nila iba man. Sinda po, 7 pesos, 9 hanggang 9 pesos, 7 to 9 pesos. So, kerosene, 2 pesos hanggang 5 litro pesos. Saka, hello? Hello, BPO ni Patalag. Yeah, morning. Morning. Opo. May oil deregulation law. Tama? O nata nakakataraman DOE. Bata na nga bata lang libong pa sa payo kang batas na sabi ni Mero Kimbo, dahil mada pwedeng i-amend na may impact sa ekonomiya lalo. Na may krisis kita. Di ba? Sabi nila, dahil sila makapag-dictate. Yeah. Kasi may oil deregulation law. Opo. O nata na erot pa sila duman. Malibong na. Nagkatula. Pag nakalang ka, BP. Minagatula mga payo ko bat. Kumbaga, natatali ang kamot nila for the reason. Yeah. Okay. Pababa, sinabang na inot. Yeah. Ano tama? Ano sala? Alat-alat daw taon-taon. O sa aga, dyan sa programa ni Mar, may announcement ka muna sa aga. Yo. Gari bagao kita pigigi mo kay yung buwang-buwa. Yeah. May sana. Relax lang. Tama-tama mainit ha. Okay, salamat. Yan abangan ta. Mga tugang ha. Kumpira man ang rollback tabi sa aga. Bata na kinangyari sa negosasyon. Sabi, maray da so diskusyon. So pinadarabot na emisaryo ni President Trump na sa iyang vice-presidente na si J.D. Vance duman sa Pakistan, naghuroron ki 18 oras kasabay sa mga taga-Iran, representantes kang Iran, buda Pakistan, na solusyonan ang problema. Di na kinangyari, halauwigon sa ororon. Maray da, produktibo na sa diskusyon, kundi ding tinapusan mga tugang ang huroron. Yan ang problema eh. Agang huroron, mga tugang marayon, ding titapusan. May mga huroron man na dahil kamugtakan, may titapusan. Siriblagan tulos. Kaya, halaton ta. Uyan nga ni, baga sa tabako, may dadakop so Coast Guard na sobra 5 mil da tabing petroleum products na dahil pinagdeklara na ibabalyo sa katanduan na isa kung kaysay iyan. Kung sabi yun, sina nga ni, may nako ang diesel, may nako ang petroleum products, dadarahon da duman sa katanduan. So report baga kasabak go? Kaysa ito, iyan ang dapat ilingon, iyan ang dapat investigaran, mga tugang kan Coast Guard, buda kan Philippine Ports Authority, buda konsisay ang dapat na manimbag yan. Balik duman sa oil regulation law. Ining batas na ini, iyo ang nagtatao mga tugang kipoder sa satuya ng mga petroleum companies na magdesisyon sa saindang sadiri kung pira ang i-increase, pira ang i-rollback ninda, ta deregulated nga ni sinda, deregulated an oil industry sa Pilipinas. Kumpara ka itong mga panahon na nasa field reporting kami, si isang presidente ka ito, si Cory, then Erap Estrada, taining batas na ini nabilog ini panahon ni Ramos Presidente Ramos. Kaito, de ka basta-basta pwede ang mga oil companies before na mag-increase kan petroleum products ninda, ma-apply ka muna dyan sa Department of Energy subject to approval. For approval, mga tugang kang DOE. Aproban mo na ninda, kumpira iyan. Ngunyan, dahil naman nag-aagan sa Department of Energy, kumpira talaga ang dapat nindang ingin. Pag naisipan ninda, tapos roron.
Although although may poder man to monitor, boda aramon kang DOE kung sinda igwa po mga tuga kon rationable ang sa ida pong ginibong increase. Ngunyan dahil na po yan ng mga nagpapa-approve ngo na bago implementar. Sinda na mismo nag-ururon. Kaya nga nipigapon ng deregulated na. Wala nang poder ang gobyerno para mag-approve kumpiran sa nag-increase o dai. Oh. Sabi, gusto ining i-amend, pinag-ururonan mga tugang. Kanag-ururon na dapat i-amend ini, dedangon na ngunyan magkakaigwa dapat ki-amendments tabi na may krisis. Tamas grabe ang impact sa ekonomiya, sabi ni Congressman Mero Kimbo. Na kung bumalik na po sa normal ang sitwasyon, lalo nang dahil na pag-ururonan niya, taling malilingawan, mga tugang kampubliko. Anong impact kaini sa mga end users? Kanakaurong ko si Professor, so sarong professor dyan, mga tugang sa Bicol University. Ang impact niya bako man sa mayaman, ang impact ng krisis ngunyan sa produktong petrolyo, bako po sa mayaman, ang impact kaiyan, mga tugang, sa mga pagkaon, sa presyo kan barakalon, gabos-gabos na, mga tugang, ang impact ngaya bako sa mayaman, nagupoon duman sa middle class, pababa, lalo na sa mga pobre, common tao, duman ang impact kaiyan. Kita nagugulpi, o bumakal ka ki, puros baga may buwis, may VAT, iba pang klaseng buwis, kitang mga end users, tabi, ang nahihinggustuhan kaan. So mga mayaman, dahil man na namamatian kaan. Ako feel ko na iyan. Dengan ako nakabakal ki cellphone, narakot ang salo kong cellphone, kaswapo nakalakop lamang kami kibakalan ki cellphone, pagkahiling ko kang presyo, titakigan ako, Chief Ramer. Kapot-kapot ko na ko sa card ko. Pag nailing ko sa presyo, kikalintura ko. Pasensya na po kamo. Dahil kang muna kamo makaka-react tabi sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Daman muna kita sa messenger kung ka mag-uroron tabi. Tan sa kuyang cellphone na nabubugtakan ka iyan, di ko na tabi na i-on boda. May crack na na wala nang ipidaling ko na sa dapat mag-repair, na pong pag-asa. Okay? O bueno, di mapaaram na muna kita mabalik po kita 7:30. Ilingon ta daw ang iba pang mga follow-up na istorya. Mga tugang hali po dyan, mga tugang sa luwas. Mamaya lang, 7:30 to 9 sa programang Anapot sa DCGB. Baka po mga next week, pero maprograma ako next week via satellite tabi, no? May schedule travel kaya po ako sa 16. May travel akong 16. Si Padangmer na mo nan ma-sign on sa 16 buda 17 gayod. Pero gari 17 makakaprograma na ako via online satellite broadcast kita. Gari ma-broadcast po kita 70. Kung di ako makaabot, anyway, balakan si Padangma. Kung baka akong makaprogramang 17 sa Morning Hirit, 18 pa ako magkakaprograma sa Morning Hirit. Then hanggang 24 iyan. Programa kitang via satellite broadcast tabi. Inayos na si Chief Premier sa mga gamit midigdi. Programa akong online para mas larong klarado. Kapag yun may duman sa satellite tabi, mas magayon ang audio, mga tugang. Mas kisain man ako dumuman sa bilog na mundo. O bueno, masunod na po ang mga bareta. Uy, sandali lang. Pasalamatan ko garare tabi si Ma'am Shi na Baluloy. Salamat po, Ma'am Shi, ha? Nasabat ko si Jasmine Kasbago dyan sa baba. Naghanap akong tubig. Pero dito na puluson po si Jasmine, kakabit-bit ka, dararangon niya na aga. Ma'am Shi, salamat po, Buda, say na nga ni ito. So, buda sa mga co-teachers niya, madali lang, ha? Ma'am Fe, Baleta, buda si Ma'am Janet and Ma'am Beth. Sa mga darang katabi ni Miss Jazz,
Sa mga daraga kayo din dyan na co-teacher ni Kwan, ni Ma'am, Ma'am Shi. O bueno, salamaton pong maray ha, tabi mga madams. Ma'am Shi, thank you so much po sa, sa tabang ha. Salamaton tabi, madi. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Mabalik po ako dyan na 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye, mabuhay. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay wala. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig